999 MTS, millegipärast mul on numbrid käes, aga ML-il on küljes proovinumbrid. Tere ka kõigile, uus siuke huvitav episood, vähemalt minu jaoks huvitav, väga huvitav. Ma ostsin enda uue ML-i, vana läks müüki, autodealer.ee-s müüsin maha, ülikõva, minge vaadake isegi autodealerit, saate oma autosid ka müüa ja osta. Ja Martin käis aastavahetusel siis Saksamaal Günteril külas ja ega Saksas ei saa käia siis ilma selleta, et üks uus pann endale tuua. Ma ei tea, mina saan nagu väga hästi aru, mis see nagu teistmoodi on kui sellel teisel, et kas teie ka saate aru, mis on teistmoodi? Kirjuta kommentaaridesse. V8, soe, diisel. Ostsin jah, ma tegin enda ML-i, ma mõtlen, et pea 2 aastat omasin seda ja tegin ta lõpuks juba ikka täitsa korda. Ja nüüd mul on uus roigas. Nii palju muresid on. Ja ma ostsin selle nii kalli hinnast ka veel. Ma ei tea, ma tahtsin seda V8-t. Ma jõudsin selle autoga Eestisse 4. jaanuaril ja ma pole siiamaani teda tõstukile pannud. Ma tean, et ta räigelt lekib. Et vaatame siis koos põhja alla esimest korda sellele Martini uuele Dailyle, igapäeva iludusele. Mustad veeled all. Tegelikult on siin mingisugune see kummine värv peal. Lastitipp või? Lastitipp vist, jah. Lõunamaa lamell on ka all. Vihmavarju peab ka kaasa võtma. Vihmavarju, eks või, jah? Oi. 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 Tegelikult ma väga loodan, et see on ainult selle õlifiltri korpuse leke, mis on siin sama sees üleval ja siit kõik voolab alla ja järjest tuleb siit. Aga vaatame lähemalt, meil on Saksa ajalooga auto nüüd, tegelikult see alguses on tulnud Hollandist ja see on Saksa tulnud ja nüüd ta jõudis Eesti. Aga teie ka teaksite, et kust teie auto pärit on, lähete ostma Saksa autot, aga tegelikult võib olla see kogemata jõudnud sinna hoopis täiesti teisest riigist, siis on Saksa auto natuke teise ajalooga. Ja selleks on väga hea lahendus, panete VIN-koodiga arvertikali ja vaatate muudku. Täna mul on siin üks Mersu C-klass lahti ja sellega on oi, mis mured. Odomeeter, härra odomeeter, ilusad pildid, Saksa, Verkauf ja autos, alla autoskuut. Sõidukil võib olla võltsitud läbisõit ja siin on näha 385 000 on ees. Ja järsku, näe imet, 228 000. Ilmselt see on see hetk, kui see auto Eestisse toodi. Et keegi õnnelik sõidab sellega siin ringi ja võib-olla ei teagi. Ja et kaarvertikalis saate veel igasuguseid huvitavaid asju näha, autode lisasid, lisavarustust, kahjustusi isegi. Näiteks see sama Mersu on 2 korda viga saanud. Saksamaal 1500 kuni 3000, 5000 kuni 10 000, no see on juba pooleldi maha kantud. Kaarvertikali lingid leiab alt descriptionist, kui lähete otse sinna, kasutage vampiire ja sooduskoodi ja saate jätate järgmine kord tünni ostmata. Vaata, siin on üks mees, kes pane kindlalt kätte ja tuleb kohe hakkab vaatama, mis on põhjal üle. Oi, ei saa tulla, pilgub midagi. Koliseb põhjalt midagi tagasillas. Puhas on põhjalt auto, Saksa auto ikka on puhas põhjalt. Ei ole mingit jama, nagu Eesti autodel, mingit kruusa, sopa, ma ei tea, mis iganes soolakihti. Jah, see silla ehitus siin taga on siuke huvitav, et ta on sarniiride peal ja ma ise loodan, et sarniir on, tegelikult ma ei looda, sest see sarniiri vahetus on väga kehva. Kus on see kaigas, millega loksutama hakatakse? Maagus näitab kohe ära. Siin pool taga koliseb midagi. See on üks huvitav asi, mida ma avastasin. Mis sa arvad, miks on? Trossi jaoks. Jah, see on eemaldatav konks on ju, seda ma ei teadki. Vaata, määri ära see, ennem kui kusjuures ära Eestistub. See pole originaal. Vist. Ikka on, originaalkood on ka peal. Mis siin sees toimub? Oi, oksudatsioon. Me saaks kangutama juba. Kena morte. Nii ära hakka jääma. Ma enda eelmisel vahetasin tagamurid ära, 700 € paar. Mis kui loll kolin on. Aga võib-olla ma ajan hullu juttu, et see siit rattast tuleb, äkki tuleb teisest rattast. Ma olen taga sõitnud siin nüüd pea 2 nädalat siin tööle ja koju ainult.
ja asjad häirivad, mind häirib, kui auto koliseb. Mingi naks on siin küll. Siin isegi kõrvaga kuulda. Siin on küll hetke. Seda vist, ma isegi kuskilt videost vaatasin, et täitsa ratas logiseb, kui raputada hakkad. Kui nendel läheb see läbi. Loogiline. Siin nii hulda ei ole. Ma ütleb, et seal on, jah. Vaata, roostet ei ole kuskil. Aga mis see siin on? Mis see on? Käsipiduri dress või? See on käest seal dressinud paisnud, jah. Muidu on ju päris hästi ikka ju. Jaa, näed, siit hakkab vaikselt midagi minema. Aga meil on ju sõbrad Jaa. kõrvale kabinetis sinna. Jaa. Oi. Siin on mingi sopa auk ainult, vaata kus kogub siia kõike seda putru. Ma mõtlen, Eesti auto oleks kõik kohad sihukest asja täis. Eesti autole ei oleks selles kohtades, see oleks juba läbi mädanenud. Ei midagi, see on ka ära tundnud siit. Pidurklootsi andur. Muidu on ju puhas, kõik on puhas. Siin on mingi asi, veovõlli ja see kumm on ilmselt katki. On puristanud siia seda soppa. Ja silmu petta. Sarniirikumm on ka katki. Jep. Siin on sarniiridel käib mingi imevõti, millega need lahti keeratakse. Mul ei ole sihukest. See on mu kolin. Hullult häiris, toas oli mingi tühikäigul oli mingi vibra või sihuke kolin sees. Üks easy Õnneks fix. Margus juba tuvastas ära. Puksin, mis mulle tundub, et ei ole kõige ilusam. Pigem küll, jah. See on selline, vaadates neid lõhesid ja asju seal, siis on kehva võitu. Pidurus peaks see kolksu tegema lihtsalt. Ta vaatan, on täitsa siin lõpus täpselt. Oota, kas see on siin Ees selles... parem. Kas see käib lihtsalt ju jupina küljest ära siit? Jah, see on easy fix. Aga teiselt pool on, tundub, et tehtud mingi aeg, vaata. Jah. Oi, seda õli igal pool. See tuleb viia, jah. Palju break cleanerit kulub? Ma mõtlen, et lihtsam on viia see siia kõrvale Crowni ja seal äkki lasta teha põhjapesu. Ja ma tean, et kuskilt oli tilk kastiõli ka maas. Oho. Nii et kõik mahlad. Jaotusvedeliku ka oli natuke vähe minu arust, nii et ma loodan, et see kuhugi silindrisse ei lähe hoopis. Siit vaatan mingi piisikene mingi asi. See sakslane väitis, et see kast on remonditud, kuna nende suure selle väändega need mersukastid väsivad ära mingi aja peale. Nii et ma ei tea, ta ütles, poolakad remontisid kurva. Manus hangutab kõik üle. Midagi. Pole eelpeal, me laaditakse eelliga. Liga väike. Lõhku nagu ei ole, aga kumm on katki. Kumm on katki ja päeval ühtsa kumm. Tuleks nagu ära vahetada. See vedelik või? See on Punane. Jah, võt, kõik asjad lekivad, nüüd on confirmed. Peduri vedelik vastu leki, jah? Ma otsin selle nimekirja kohe värsti välja. Siis käime üle selle. Ja näiteks üks huvitav asi on siin. Üks parkimisandur on tuppa kukkunud siia stange taha. Ja varsti räägime nendest sinistest junnidest, mis siin sees on. Seda või? Oi. Ma tundsin ka nii-öelda sõites ja roolides, et natuke nagu nina ei ole nagu täitsa nagu mõnusalt stabiilne nagu eelmisel, nagu, et vahepeal otsib teed ja siuke imelik. Nii et ma proovin ise ka. Täitsa palju, mängib lihtsalt hätas. Kas see on siis rooli otsast või? Lokstokore, jah. Kui päris hirmus on vaadata. Palju väljumasi. On või? Roll latt on see. Roll latt. Hakkab pihta. Mart, Roll latt ka lekib raudselt. emotsioonid. No, praegu pole veel kõige hullem. Aga siis... Ta ei leki, ta lihtsalt otsa puksimis roll latile, mille peal ta hoiab ennast. See on kulunud siin poolt. Aga see on terve roll latti vahetus või? Jah. Ja roll latti vahetuseks on vaja raudselt mootor maha võtta. Üks suur probleem, õlilõke.
ja ma arvan, et selle süüdlane on siin, ühe polliga kergestab meil kinni kogu see korpuse, siis see tihend, mis seal tähendab mootori ja korpuse vahel on, siis korpuse vahel on veel üks tihend. No V8, kurat, ruumi on, ei ole hullu. Sest turbosid peab näppima hakkama. Turbosiid, jah, see on biturbo. Kas on twin või on biturbo? See on biturbo. No, ära nüüd eksi. Ei, see vist ikkagi on twin. Jah, see on twin. Biturbo on üksteise otsas turbo. Twin on mõlemal pool eraldi. Jääs, näed. Siin on siuke hea tihend, mis muutub plastikuks ja see hakkab lihtsalt ploki vahelt lekkima. Nii, ja see käib 8 tükiks veel. Aga Mersu ei tunnista, et siin on veel üks tihend vahel kuskilt. Ja seda tihendit ei ole võimalik osta. Ma tellisin need tihendid läbi suure kaevamise kuskilt eBay kaudu, sest Mersul isegi ei eksisteeri originaalkoodi ühele. Tada! 2 siukest tihendit ja pakkuge, mis need maksavad. Mis oleks loogiline hind nendele? Tüki hind. Mis sa ütled, Karl? Ma tean, ma ei saa osaleda. Ega mis sa ütled, mis loogiline hind oleks? Loogiline hind oleks tegelikult mingi, pane mingi 10-15 eurot tükke. No see on isegi palju. Nii, kas on nüüd see õige asi? Nii. Tundub õige. Ja näed, siuke poiss läheb sinna vahele. Ja sellel ei ole olemas Mersu koodi, originaalkoodi. Ehk siis, kui see hakkab... see korpus hakkab lekkima siit vahelt, siis Mersu loogika järgi osta terve see, kogu see õlifiltri korpus, vaheta ära ja pane sinna see tihend vahele. Haige. Ja kusjuures vana ML oli sama lugu, aga kuna see vana ML mootor on rohkem levinud, see oli B-osasid olemas, aga uuega või selle 4.2-ga, need on toodetud päris vähe nagu eri mudelite peale ja nad ei ole väga levinud, siis ma pidin otsima tikutulega seda taga. Ja ma maksin 2 tihendist kokku, koos saatmisega 40 €. Noh, ilutus. Mis sa lekid? Ma loodan, et siit see kõik tuli ja lihtsalt tuule ja asjadega lennas laiali. Kõige hullem plastmass veel ei ole, aga hea ka ei ole enam. Ja nagu näha, siis äkki tihendi probleem ei olegi, et meil on siin mingi silikoni on keegi vahele pannud. Ehk siis on üritatud leket peatada silikoniga. Keegi on lahti võtnud ja üritanud tõesti uuesti kinni panna silikoniga. Et kui vaadata siia alla ka, siis siin on nagu hästi palju seda silikoni. On õlikanalis sees, vaata selline väga paks tükk. Ära mätserdatud lihtsalt silikoni. Väga halb. Ja silikoniga siuke asi jääb pidama, see jääbki lekkima lihtsalt elu lõpuni. Ja vahetame ka õli ära, aga õliga on üks häda. Meil see pakotünn on siin, hakkab maksi jõudma. Ja ma arvan, et ma ei lase siia 12 liitrit õli peale. Eks ma pean natuke ootama sellega ja muidu me siin teeme fontääni sellega jälle järgmine kord. Tegin enam puhtaks. Tõmbasin lahti nüüd selle vahekaane ka. Ja siin on juba lasiplastik ja juba juppidena oli kohe. Näed. See on küll paha, jah. Ja seda te esinduses tellida ei saa. Pole olemas. Vaadake siia selle sisse. Seal on mingid asjad, ma ei tea, kui hästi see ära fokusseerib ja näitab. Need asjad vilguvad, nagu politseivilkurid. Ja eile ma sõitsin ja lihtsalt lambist hakkas vilkuma. Ja need juhtmed lähevad siit kuhugi, ma ei tea kuhu, siit lähevad edasi, siit lähevad tuppa. Mina ei tea, et seal mingi lüliti oleks, ma pole ühtegi lülitit leidnud. Midagi nad teevad seal, ma ei tea, mis asi see on või kas kui keegi on näinud siukest asja varem, siis pange alla kommentaaridesse. Vot, aga nüüd saab parkimisandri ka kord ja see osa sai siin tagasi kõik. See käis nii ruttu. Uue rihma panin peale igaks juhuks. Ja ega muud ei olegi. The next day. Nimekiri. Mersu hädad. Kiiles ei tööta esiuksel, juhi uksel. Selleks on see. Õige nupuga, ma loodan, et see töötab, vahetame selle ära. Tagaluuk ei sulge normaalselt iga kord, ta näeb nagu mingi juppide kaupa läheb, aga seda peab ilmselt äkki diagnostikaseadmega tegema või millegiga, calibrationit. Mingi põrin salongist tühikäigul, selle lahendas Magnus ära, põhjakaitse oli lahti, eelsüüti küünad küsimärgiga, ma arvan, et sellega praegu ei tegele, ilmad on soojad. Mingid sinised junnid udutuledes, seda siis nägite juba. Esimene parkimisandur, üks on sisse kukkunud, see on siin,
see sai ka eile ära remonditud. Põhimõtteliselt on katki see kinnitus, ma ei tea, kuidas seda näha on. No, siin on nüüd 2 nipuka mäng ja nüüd on kinni siin ilusti. Esituled kehvad, no esituled võtab eraldi projektiks mingi hetk, vahetab seal seest natuke asju ja uued klaasid ja asjad. Seal ongi filtrikorpus vesi, ära voolud üle vaadata. Selle ma toksisin kruvikaga läbi ja vesi voolas minema ja nii, rooli lätt läbi. Eile oli meil siin siuke mõre, raputasime seda. Vaksus, mingi värk oli. Ja siis ma täna uurisin, siin on mingisugune pingutusmutter ja sellest saab seda mängu peale keerata, et see ei logiseks seal nii palju. See varras, mis tuleb nii-öelda latist, liigub edasi tagasi, selle nii-öelda preloadi saab siit keerata. See läks palju paremaks ja nüüd avastasime, et siin on rattalaagri lõtk. Siis need asjad, mis me eile veel juurde lõitsime, esimene vasak veo oli kumm, see on siin. Esimese õõtsa tagumine puks, see on siin ja panin odavat, tegelikult sai terve selle korpusega kohe osta selle, ma võtsin neid puksi. Hea mees. See maksis mingi 40 € muidu ja see puks maksis 15. Tagumine vasak sarniir, see on äkki see. Ja sarniiri jaoks on special võti, vaatame, mis see sobib. Kusjuures originaalis sarniirid ei ole sellise lukustusrõngaga, aga nüüd vist Mersu on vist aru saanud mingi aja peal, et ma ei tea, kukuvad küljest ära või. Ja nüüd saad ainult tellida selliseid, millel on all siis lukustusrõngas. Selle jaoks ostsime abinõu ka. Väga tight fit on. Kuradi P-osad resk. Siit tuleb ruumi teha juurde. Nii, ja viimane asi on siis rattalaager. Rattalaagri vahetus on huvitav. Aga kuna siin pool on nii või naa vaja veopilli otsa kummi vahetada, see on uus rattalaager ka olemas. Päris palju asju tuleb teha. Ja homme saab õli ka. Karel toob mulle uuest partsist. Ehk siis kulfõli. Spetsiaalselt sellist, mis Mersul läheb. Nii et mitu päeva võtab ikkagi see asi aega siin. Niisama ei saa. Aga alustame siis kõige lihtsama asjaga. Proovime selle ära panna. Ma mõtlesin, et valin kõige lihtsama asja esimeseks, et väike puksi vahetus, et mis see ikka on. Nüüd on umbes 50 minutit hiljem ja lõpuks sain selle vana kätte. Vana oli vaja siis kõigepealt kumm ära lõhkuda, siis lõigata puruks ja siis sain ära alles selle siit otsast. Ja siin on näha, siin on vanad lõikkeeled ka sees. Et keegi on seda teinud juba, need ei ole minu lõikehäljed siin. Mulle tundub, et see sisemõõt siin on umbes pool milli väiksem kui siin see. Eks seda otsa lüüa on ilmselt väga raske, võib-olla peab terve õõtsa alt ära võtma ja ikkagi panema pressi alla. Väga äge, väga lihtne, kiire töö. Ehitasin endale siia mingi asja, mingi ornamendi. Lasen veits vääred ka peale. Ma ei tea, autoremondi lokkseppadele ikkagi tuleb au anda. Mul on nagu juba kopp ees sellest asjast ja mõtle, kui sa päev otsa pead seda tegema. Läheb. Pressime. Nii, natuke on vildakas. See võiks olla 90 kraadi all täpselt. Magnuse jutu järgi pidurdamisel siis hakkab võet siia poole suruma. Siin on nagu tummisem osa. Noh, peaaegu. Ma arvan, et see ei mängi nii väga rolli. Nüüd on challenge, et kuidas ma selle sinna otsa saan, ma ei tea. Kas sa võtad õõtsa alt ära? Ma ei tea, proovin niisama algust vist. Few moments later. The next day. Ma olen nüüd puhanud terve öö, järgmine õhtu on käes. Tänane päevaprojekt algab ka kohe. Rattalaager ja veopõlli otsakumm. Ei tea, kas ma saan selle ühe õhtuga hakkama, aga proovime. Tundub väga keeruline töö jällegi.
kui mul läks eile selle puksi vahetuse peale juba 2 tundi, siis ma ei tea, kaua mul siin täna läheb. Arvan, mekaanik tuli mul appi. 500 eurot. Ma ei julgenud ise. Ära sprinti pane ja pressi kohe see rumsi otsa. Siis on äge. Siis saad uue laagrist. Või siis unustad ära, lähed sõidad, siis tuleb ratasalt. Laager on sees ja ei läinudki. Ütleme, et see vahetus läheb ise kiiremini, kui see ühe puksi vahetus. Uskumatul kombel. Mingid tööriistad on olemas, mis nagu lükkavad selle laiali kuidagi ka, selle kummi. On olemas, aga mitte plastmassile, siis see on kummist kumm, see on plastmassist kumm. Teine on mul kummist kumm. Kummist või? Läheb põruks kõik kohe. Kokkuhoid on see, et Ei olnud, aasta pärast teed uuesti. see läinukuks laas oli. No need peavad koond vastu jah, aga noh, ega need lähevad ka katki, aga pigem on, kui see kumm katki läheb, siis on midagi keegi remontinud ja midagi vahele jätnud ja mingi augu sisse teinud. Niisama nad ei lähe katki. Koos. Kõik on ilus ja hea vist. Ma loodan, et kõik poldid kinni. Uus veoolikumm on. Lasin õli välja. Teate, palju siin autos õli on või? 11,5 liitrit. Oleks 12 pakkunud. No, äkki 12, ma ei tea. Karel käis täna hommikul lausa eraldi uues partsis. Küsis õiget õlimersule. Vaatame, mis meil toodi. Siin on korra 2 õlinormi jagu põhimõtteliselt. Formula 540. Mingi ühes kolistab. Kõik, kes te tahate ka endale õli, Gulfi-õlisid, siis uues partsi saate. Kasutage koodi Vampire, saate ilusti soodukat. Hakkame kallama. Proovime siis mitte mööda kallata. Ikka läks üle. Nii saab kiirelt kallata, jah. Ammakad paistavad. Nii, ma loodan, et see leke sai ka korda, et seda head Gulfi-õli ei hakka välja ajama mul sealt alt. Teine kanister head kraami. Proovime nüüd mitte üle kallata. Nüüd on teine trikk, kallame üle selle. Läks paremini. Seda uus link. Ära kraavitud muidugi. Ma loodan, et see töötab, sest sellel tegelikult peab niimoodi töötama, et kui sa paned käe peale, tuleb lahti ka. Aga see ei tee midagi, see nupp ei tee midagi ja see ei tee midagi. On naljakas või? Jah, on. Siin on katki ka juba see peaga. The next day. Nii, vaatasin siis, mis mu ML-is leidub taga. First aid kit. Mingi huvitav labidas. Väljapoldid. Vist, jah. Ja autol ükski tagurmine parkimisandur ei tööta. Vaatasin diagnostikaga, näitab nagu, et nad oleks kõik lahti ühendatud, ehk juhe läks lahti. Ja kui ma siin küljeses tuhnisin, mõtlesin juba, et hakkan stanget eest võtma, et vaatan, mis värk on. Leidsin hoopis sellise asja. Ja see on parkimisandurite juhe, mis on basseinis, vee all. Ja kuskilt on vesi sisse pääsenud. Ma ei tea nüüd. Mul eelmisel ML-il oli ka üks sarnane probleem. Kas see on siis katuseluugi äravool nüüd?
jälle või mingi muu koht, kus ta sisse pääseb. Seda peab hakkama kontrollima, aga ma proovin nüüd parkimisandurit korda saada vähemalt. Mõtlesin, et proovin kõige lihtsamat viisi ära, panin selle kuradi, ma ei tea, kuidas see nimetaks, kammi külge need. Ja need juhtmed nägid väga rõvedad välja, isegi kui need otsad puhtaks tegid. Ja mis me näeme siit? See asi ei hakanud ikkagi tööle veel, see töötab, näed, panen käe siia ette, see läks kohe, võtan käe ära, ma olen ise nüüd ees. Keskmised hakkasid tööle, välimised ei tööta ühesõnaga, kui panen käe siia, outer right on see, midagi ei juhtu. Ja noh, tegelikult tunned ka näpuga, kergelt plõksib. Seda ma tunnen kohe, et see töötab. Teinekord, kui otsite ise andurit, mis on läbi, siis täitsa näpuga saab neid katsuda. Hästi kerge plõksimine käib. Aga ma ei tea, ma proovin neid juhtmeotsasid veel puhastada ja panen uuesti ja vaata, mis siis teeb. Äkki saame need ka tööle. Igatahes praegu 2 andurit töötab, 2 ei tööta ja sellega siis süsteem siiski ei tööta. One eternity later. No nii, ootasin siin mõned päevad ja uued andurid on kohal. Tellisin siis kasutatud, sest 3 tükki kasutatud saab sama hinnaga nagu 1 uue ja õiget värvi. Et ma võtsingi igaks üks 3, et äkki 1 läheb veel millalgi läbi, siis on juba varu olemas. Ja transpordi hind muidu liiga kallis, kui 1 kaupa ostad. Ja kõik kokku need läksid siis umbes 32 eurot. Nii, ma panin need külge nüüd. Aga ma ei saa nüüd testida, sest nad on, ma ei tea, võib-olla nad ei meeldinud stange küljest nagu lahti on ja eri asju teevad. Aga ma saan seda kontrollida kohe selle diagnostikaseadmega. Aga ega muud ei olegi selle mersuga. No, et tegin talle kiirelt väikse hooldusega ära, et ma ei hakanud seda eraldi näitama, kuidas õhufiltrit pannakse sinna korpuse sisse või seda te olete näinud küll. Ja nüüd viskamegi stange ette ja tänaseks siis saab see episood läbi. Tee siis pange alla kirja, et kas teile meeldib selline sisu, kas te tahaksite veel näha selliseid asju, kas te ma teeks sellest mersust veel ühe episoodi, näiteks hakkame esitulesid tegema. Ma olen need summad juba siin ära unustanud, mis see kõik maksma läks, aga ma tean, et Karel paneb nad siia ülesse või siia ülesse. No kuhu poole paneme? Ma ei tea. No pane siia. Ja pange ikka alati like ja subscribe, siis me saame teha huvitavaid asju järjest. Tšau!